Suicide eba sak sak thwimung bororok tamni bagwi khlai? O swngcharo chwng kwbangma patimungrokno nugwi tongo. Borokrok sak sak suicide khlaio eba sak sak thwilaio. Tamo borokrok tongthokjagwi de sak sakno aswk thwinani muchungjak? Kebo o swngcharo sak sak tongma chama thwinani muchung glak. Tamo khe joto borokni je suicide khlaimani uklogo kwbangma reason no tongo. Kebo tongma chama suicide khlaiwi thwiya. Mungsaswk reason kwrwi hinkhe eba karon kwrwi hinkhe o borok sak sak thwiwi se manya. Hakhe bayapsong, o video o tini ang o kokno sanani naio, suicide tamni bagwi borokrok ma khlai. Abono twiwi ang norokno motivate se khlainani naio. Norok nai tongdi o video no puilani simi paithak jora. Hakhe norok kaham kheno bujiwi mannai. Tabuk swngmung phaio, borokrok tamni bagwi suicide khlai? Phiyaba suicide khlaimani reason kwbangmano tongo. Aboni bisingo chwng kaham kheno sawi mano, kebo ba lachimung manmani bagwi suicide khlaio, kebo ba hamjakma borokno manyani bagwi suicide khlaio, kebo kheba support manyani bagwi suicide khlaio, tei kebo ba sak sakni chayani bagwi suicide ma khlaio. Kubui kok hinkhe, je borok belaino depression o kwlaio eba tension ni jorao tongo eba khe dukhu nango, abo hai borokrokno suicide rokno khlaiwi tongo. Phiyaba bayapsong, ang norokno suicide khlainani bagwi support khlaiwi o kokno saya. Tamo khe ang sanani naio, nwng keboni bagwi sakni langmano ta dera rwdi. Tension ni jorao thwinani kokrokno ta uansukdi. Tai suicide khlaimani patimungrok kwbang kukno hamjakma borokno manyani bagwi wngmani nukjak kugo. Phiyaba hamjakma borokno manya phano suicide khlainani ta uansukdi. Nwng kwpalno dusi rwdi, phiyaba sakno dusi ta rwdi. Baksa baksa borok bini hamjakma borokno hai hwnwi sao, "Ang nono manya hwnkhe thwi phano mano eba thwi phano thangnai," hinwi. Phiyaba amo hai kokno samani abo chaya se kwlaio. Tamni hwnkhe swnamnaisa nono o swngcharo keboni bagwi nini langmano rwdi hwnwi rohorya. Joto borokni langmao-no dukhu tei tongthok tongo. Langmao dukhu tei tongthok kwrwi hwnkhe langma wngwi manya. Chwng chini thang kusungo tongthokmani jorabo phainai tai ma kapmani jorabo phainai. Phiyaba baksa borokni langmao jephru dukhuni jora phaio eba tension ni jora wngo, aphuru o borok tongthokni lama tai man glak hai ma tongo. Aboni bagwi baksa baksa borok dukhu nangwi thwinani kok uansugo. Tamo khe chwng tongthokni lamano rutuknani se nango. Phaidi tini ang o koknono sawi khna rwnai, dukhuni jorao eba khe tension ni jorao chwng tamo khlainai? Bahai khe chwng o jora hamyani yakni katiwi mannai? Number 1, dukhuni jorao eba khe tension ni jorao nwng nini problem rokno nini bayap kahamrokni thanio share khlaidi. Nwng dukhuni jorao suicide khlainani rokle ta uansukdi. Tai nwng dukhuni jorao saichungbo ta tongdi. Tamni hwnkhe saichung tongphruo dukhurok chini sago kwplai wngo. Saichung tongphruono chwng hamung siniya kokrokno bo uansukjago. Nwng nini bayap haya khe ba nini sinijak borokrok bai tongdi, tai nini problem rokno bo share khlaidi. Hakhe nwng taisa nini bwkha helengma mannai, tai borokni kok kahamrok nini bwkhano kwchang rwnai. Number 2, dukhuni jorao dukhuni rwchapmung, dukhuni kokthai, dukhuni kothoma abo hairokno ta khwnadi. Tamni hwnba abo hairok khwnawi chwng taibo se dukhuno focus khlaijak twi wngo. Tamo khe dukhuni jorao mwnwi kothok kokthai, rwchapmung tei kok kwchangrokno se khwnadi tei motivation rokno bujinani naidi. Number 3, dukhuni jorao nwng nini bayaprokni nogo eba khe nini jaitirokni nogo beraina thangdi. Tamni hwnba buini nogo beraikha hwnkhe dukhurokno twrwk twrwk pogwi mano. Nwng bui bai kok salaiwi jora rohormani nini dukhurokno pogwi thangwi mano. Number 4, dukhuni jorao negative uansukmungrokno mwthakdi. Jephru phano omo hai uansukdi, dukhurok chini langmao ma phainaino, haiphano tongthokni jorabo salsale phainai, tai langmano kwtal khlainani kokno uansukdi. Tumungno bwskangni imangno nukya hwnkhe jora hamyarokno chwng mechenwi man glak. Ao hakhe bayapsong kha khlaio norokbo uansugwi mankhwna, tai ang paithago o kokno sanai, je borok jesa problem o phano tongwi suicide khlainani rokno uansugwi tongo hwnkhe borokni bagwino tini o motivation. Hakhe norok tini o motivation kokthai eba o video no norok share khlaidi norokni bayaprokni thanio bo. Tai norokbo o kokno twi norokni uansukmung tamo abo comment khlaiwi sadi. Hakhe bayapsong tinini bagwi aswkno, norok jotono kaham kwrwngno tongdi, hambai.